Skang the le Kchusoyang Isor no ni khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthoih ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma san halaima are khaphang uaingsouhmo le angel ni kautma no tui se. Tini le part 3 se ong nai. Part 1 bai part 2 le chung angel ni kautma no tui ye chung snunglai ha. Bo se tini le chung smai kta wo angel no tui ye tma tma phrungphi, tma tma saphi, abo ni kautma no tui se tini bo khe Isor ni kautma san halaima chung khlai na. Are mi skang the le nang no ang kaba ou, yaphang chi yo mchu doh thouh ri ye, phola ni khunju bai akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, part 1 bai part 2 le chung smai kchamo wo angel no tui ye tma tma phrungphi, abo ni kautma snunglai ha chung. Tini le chung smai kta wo le angel no tui ye tma tma phrungphi, tma tma saphi, abo ni kautma no tui se tini chung Isor ni kautma chung san halaima khe na. Nai di, chung smai kchamo pore khe chung mai ha, angel rao no le ruach hing ou ne, phola hing ou. Abo dei khe se smai kta wo chung pore pho mai ou, angel rao no le phola no hing ou. Abo le bro mai sing khe, Hebrai bsung sungma ni tang 14ma aro pore pho no chung mai ou. Tre ka khebu Hebrai bsung sung 12ma ni tang 9 aro pore pho no chung mai ou. Aro pore khe chung mai ou, phola ni mpha hing ou. Abo phola ni mpha hingmo le, abo phola le sbo no mi sing khe, angel rao no samo ni bthaima se. Abo mpha khebu Kchusoyang Isor no sam se. Phola rao ni mpha, tar mane angel rao ni mpha hing se. Akhe mangthaoh phi ya, smai kta wo pore pho chung mai ou, akhe smai kchamo pore pho no chung mai ou. Angel rao no le heavenly one hing ou, sorgo ni brouh rao are hing ou. Abo le bro mai sing khe, dophaima Korinth bsung sung 1 ni tang 24 aro pore khe chung mai ou, kchuha ni brouh hing ou. Angel rao no le kchuha ni brouh are hing ou. Akhe mangthaoh phi ya, angel rao no le yakmar nang, authority nang are pho no hing ou. Chung abo le bro mai sing khe, dophaima Pitor bsung sungma ni tang 10, tre ka khebu Jihuda bsung sungma ni tang 8, aro pore khe chung mai ou, yakmar nang khe naima angel rao no samo ni kautma aro pore khe chung mai ou. Akhe mangthaoh phi ya, angel rao no le karanaima are hing ou. Smai kchamo pho chung pore khe mai ou, angel rao no le karanaima no hing ou. Abo dei khe se smai kta wo pore pho chung srai khe mai ou, angel rao no le karanaima hing ou. Abo le bro mai sing khe Jakob bsung sungma ni tang 17 aro pore khe chung mai ou. Karanaima rao ni mpha hing ou aro pore khe. Abo karanaima rao ni mpha hingmo le angel rao ni Kchusoyang Isor hingmo bthaima se. Karanaima khebu angel rao no sa mi, abo mpha khebu Kchusoyang Isor no samo ni bthaima se. Akhe mangthaoh phi ya, angel rao no le chung smai kchamo pore pho mai ou, brao no le star, athuhkhroi khe se angel rao no le sule sa ou. Ai abo dei khe se smai kta pore pho chung mai ou, phruh phruh pore khe chung mai ou, angel rao no le athuhkhroi bai kheno, aiktoma bai kheno sule samo ma chung nuh ou. Akhe mangthaoh phi ya, angel rao no le holy ones pho no hing ou. Brao le brouh kthar se. Are khe pho no smai kchamo pore pho chung mai ou, akhe smai kta pho chung angel rao le holy one, brouh kthar pho no hing ou. Abo le chung bro mai sing khe, Jihuda bsung sungma ni tang 14, aro chung English Bible pore khe chung mai ou, holy ones are hing ou. Ei bori khe se chung sima le kma, tei si yaphang wo smai kchamo angel no tui ye tma tma sa yag. Ei abo dei khe se smai kta pho same khe se samo ma chung nuh ou. Phai khe taoh le chung salaigra na, smai kchamo pore khe chung mai ou ne, Benha Elohim hing ou. Isor ni sajla rao, ba watcher rao, naimruhnai rao, abo ni kautma chung smai kchamo pore khe chung mai ou. Angel rao bsing pho Isor ni sajla khe ye, ro purthimbi no naikolnai rao se. Jati jati ni sahka wo naimruhnai rao, naikolnai rao. Deso deso wo naimruhnai rao, naikolnai rao. Bodei khe yakmar nang nang hingma angel tong ou. Benha Elohim se hing ou. Isor ni bsa rao, ba Isor ni sajla rao, are khe se hing ou. Bo se chung bsung sungdouhma ni tang 4ma, aro pore khe chung mai ou ne. Isor ni sajla rao, Isor ni kau wo pheh ye, brouh rao no kha nuh ye, sayouh sajla rao no nuh ye, brao hih khe la thanngmo ni kautma chung nuh ou. Abo dei khe se brouh kchu kto kto achaimo ni kautma chung nuh ou. Nai di, abo naimruhnai rao se abo dei khe Isor ni kau wo pheh thanngnaima, Isor ni kau le ye pap khe thanngnaima rao le sbo hing sing khe, Isor ni sajla Benha Elohim rao se. Abo dei khe Isor ni kau wo pheh thanngnaima le khruhsuh kaphi. Chung Bible wo simo le chung nuh ya, bo se Jihudi rao ni boi, akhe Enok ni boi yo le chung mai ou. Abo dei khe abo angel rao, abo Benha Elohim brao tangkro thanngnaima abo angel le khruhsuh ka hing sing khe, khrouh rzang ni kau are. Brao se Isor ni kau wo pheh ye samung hamya tang ye thanng ou. Akhe brao no le ba khe pai tong sing khe, taoh le brao no le yak sigol wo ye se khapai tong ou, chung smai kta pore khe chung srai khe mai ou. Ada brouh le bodei khe sa ou, abo dei khe abo angel khrouh 200 tangkro thanngnai rao smai kchamo le chung nuh ha, smai kta le soima tong tongphi khe brao ni kautma no tui le. Nai di, smai kta pho chung hints chung nuh ou, soima chung nuh ou. Phre chung Bible kautang pore chung phalai gana. Dophaima Korinth song sungchi samani tangchi. Are ong mi se broi le bini bkhrouh ri tong yag nai nang ou, angel rao ni baoh wo, akhe bini sahka wo bagra ongmo ni mara phnuh ni. Nai di, Sadhu Pol le kma kau sa tong, broi rao no samo ni bthaima ro chung nuh ou. Broi rao le ri hung ni nang ou, are sa. Bkhrouh wo ri hung ni nang ou. Abo ri hung nai nangmo ni bthaima le tma sing khe keha ma khebu angel rao ni baoh ye. Akhe bini sahka wo bsai yagma nang ongma khe se phnuh nai panda wo, mari ni baoh panda wo. Abo bsai tong ou hing ye phnuhmo ni keha mari deing yo se, abo broi le bkhrouh wo ri hung ni nang ou. Are ye se ro Sadhu Pol le phrung ou. Abo angel rao ni baoh panda wo kma mi broi rao le ri hung ni nang mi sing khe abo no. Abo angel rao taisi yaphang wo chung bsong sungdouhma wo, chung yarung bsong sungdouhma wo chung nuh ha ne, abo angel rao tangkro thanng. Brouh ni sayouh sajla rao no groing nangma khe nuh khe, brao khatung ye brao hih khe la thanng. Abo dei khe tre ong yamo dei khe, angel rao ni baoh panda wo nrao ri khrouh ri hung di, aini le bsai tong ou hing ye phnuhmo ma deing yo se, nrao ri hung di, are se Sadhu Pol le ro phrung sei. Mi ro chung hints chung bai ou ne. Taisi yaphang wo angel rao tangkro thanngmo uchih tangkro phi ya nou hing ye Sadhu Pol le sa tongmo ni bthaima se. Nang no hamyag ye, nrao ni sahka wo hih khe la ni choung thanng nou. Mi nrao broi rao le, nrao le ri hung di, khrouh ri hung di. Aini le bsai tong ou hing ye phnuhmo bthaima deing yo. Bodei khe se ro chung mchema le kmai sing khe, Sadhu Pol le chung no srai khe phrung ou, angel rao ni baoh panda wo tangkro phi thanng nou, are se bkhrouh ri hung di, are ye phrung ou. Khe ma thouh phi aro chung sima le, abo benaha Elohim rao le brao le betha yakmar nang se ne. Yakmar nang se. Ro purthimbi yo Isor ni kau no tuibi ye saphainai rao se. Isor ni ain. Joto se abo divine council wo Kchusoyang Isor ain khamo rao no ro purthimbi yo tuibi ye phainai rao se. Tuibi ye phai ye abo ain no palao rinai rao se. Brouh mnusu rao no palao rinai rao se. Abo benaha Elohim, abo watcher nai mruhnai rao le. Bore khe se brao le yakmar tong ou. Taoh wo ro purthimbi yo nai mruh tongnai rao le brao se. Abo nai mruh tongnai rao ba bro smai kta wo, taoh le smai kta wo le brao ni kautma tui le soimo rao tong tongphi. Nai di, brao ni kautma tui pho smai kta wo soima chung nuh ou. Phai di chung Bible kautang pore chung phalai gana. Hebrai bsung sungnaima ni tangba ni chi yo tangchai, aro pore khe chung mai ou. Phai di chung tangba ma keha chouh ya pore chung phalai gana. Isor le angel rao no, chung sa ye ma tongmo purthimbi kta ongphai yag naima ni tuinaiha le khe ya. Nai di ro chung pore khe mai ha na srai khe. Isor le angel rao no le abo purthimbi kta, abo le kma khe Jisu Khristo ro purthimbi no kta khe bung ha tuiphai phuh le, arphuh le angel rao no ro purthimbi yo tuinaima le khe ya, are sa ou. Arphuh le khe si ya. Nai di ro chung siatma, Jisu Khristo ro purthimbi yo bung saisa bung ha tuiphai ye bung ro purthimbi yo samung tang tongphai phuh le, arphuh le angel rao ni tola wo khe si ya bo purthimbi no. Himba taoh le chung uaingsouhma, taoh le ro purthimbi yo angel rao ni tola wo no. Angel rao nai mruh ye naikol tongmo ni yakmar bsing yo no, brao ni authority bsing yo se chung siatma. Bo se abo Jisu Khristo bo purthimbi kta, nougkha kta, ha kta khe ye bung ha tuiphai phuh le, arphuh le tre le angel rao yakmar kroi kha. Authority replacement ong nai arphuh le. Abo ni kautma sa ro chung pore khe chung srai khe mai ou. Tre chung tola pore khe mai ou, tangdouh chi tangchai aro pore pho chung mai ou. Srai khe nrao pore lai di. Yar mi ro chung sima le kma, taoh wo purthimbi yo bo nai mruhnai watcher rao, benaha Elohim rao se purthimbi yo jati jati ni sahka wo nai mruhpai ye tong ou. Deso deso wo juda juda khe abo angel rao se, abo watcher rao se nai mruh ye naikol ye tong ou. Bo se ro chung sima, brao ni authority no pho replacement ong nai se. Abo le sbo mai nai phi. Teibo chung nai ha, nougkha kta ha kta khe ro Jisu Khristo purthimbi tuibai phuh wo, arphuh le ro purthimbi no naikol nai mruhnai le sbo phi. Abo le tre keha pho keha ya. Chung Jisu Khristo no khathoinai rao, brao se abo yakmar mai nai se. Taoh wo angel rao yakmar mai tongnai rao purthimbi yo naikol ye tongma, nai mruh ye tongma, tuithe tongma. Abo dei ma yakmar se replace thanai se, sbo thing mai nai, nung bai ang chung khathoinai rao se abo yakmar mai nai. Phai di chung Bible kautang pore chung phalai gana. Phnuhsplamo bsung sungnaima ni tangkhol pheh dong chi tangkhol pheh chai. Je mchem ye klái ong nai, akhe paithaoh ya ha ni jora aini samung rao no rom tongnai rao no le ang joto jati ni sahka khe phaing ri nai. Bung se sollatha tui ye brao no tui nai, akhe hatuh no bukhruh dei brao no khe nai. Ang Apa ni thing ni yakmar maimo tong mi, akhe ang bung no aiktorma pho ri nai. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai nai, Jisu Khristo sa tongmo mthaima se. Je mchai mi ye kplái ongnai rao no le, paithaoh ya ni jora jrom soi ye ano khathoinai rao no le, mthaima se. Brao ni yakmar tongmo ni mthaima ro chung nuh na. Brao le ha tuinai se, sollatha tui ye ha tuinai se, hatuh no bukhruh dei khe bukhruh ye ha tuinai se hing sa ou. Jisu Khristo ni bosi saisama ha tui phuh le, abo phuh le sbo yakmar nang khe ha tuinai sing khe, bung no khathoinai rao, bung no khathoi ye moinai rao, jrom soi ye Isor ni samung no tang ye tongnai rao, brouh kthar rao, brao ni sahka wo yakmar souhphai nai se. Tei le abo angel rao no tei le yakmar ri si ya. Nai mruhma nai kolma, arphuh le sbo ni yakgu wo thanng nai sing khe, Jisu Khristo no je brouh khathoinai rao, abo brouh kthar rao, brouh kthar khe tongnai rao, brao ni sahka wo se yakmar thuh nai. Ro chung pore khe mai ha, akhe ang bung no aiktorma pho ri nai. Abo aiktorma le sbo hing sing khe angel rao no hing sa mi se. Abo angel rao ni yakmar no se uchih taoh lang nang no ri nai hingmo ni mthaima se. Taoh chung benaha Elohim brao ni yakmar chung nuh nai, brao no purthimbi yo naikol ye nai mruhma. Brao ni yakmar ro se taoh wo le. Bo se Jisu Khristo purthimbi ha tuiphai phuh le, arphuh le abo authority replace ong se, je brouh brouh kthar rao, je brouh mchai mi ye kplái ongnai rao, paithaoh ya ni jora jrom soi ye samung, Isor ni samung no khrih khe tangnai brouh kthar rao, brao se yakmar thuh nai se, abo ni kautma ro sa mi se. Akhe mangthaoh phi ya chung Jisu Khristo pho no chih samo chung mai ou. Mathai bsung 19 ni tang 28 aro pore pho chung mai ou, phai chung pore lai na. Jisu brao no sa ha, Kaugboino ang nrao no sa ha, ha kta ni mol wo Mnusu Bsala bini chumarinang ni singkason wo achouh phuh le, nrao ano ruhnai rao pho singkason 12 yo achouh ye Israel panji 12 no tuinai ong nai. Nai di ro pore pho chung srai khe mai ha. Bo khe bini sichu rao no samo mthaima se Jisu Khristo. Jisu ni sichu rao khe Jisu Khristo no sung mi, chung le joto chini manoi rao no bera ye, chung samung humung tangmo rao no chung le bera bi ye, nung no ruhphrehmo ba chung le tma maiphi nai hala? Are ye sichu rao bai khe Jisu Khristo no sung se. Aphuh Jisu Khristo le kma kau sa tong. Ro chung pore khe mai ha, ha kta ni mol wo Mnusu Bsala singkason wo achouh phuh wo le, nrao pho abo yakmar, abo benaha Elohim rao ni yakmar, abo authority nrao pho mai ye se Israel panji 12 rao no tuinai rao ong nai se. Asuh jora nrao ni yakmar se. Jisu Khristo sa tong se. Jisu Khristo ro purthimbi yo ha tui phuh le, abo le tei le abo angel rao le tei le yakmar nang khe le bo le hama tui si ya. Sbo tuinai hala sing khe, Israel jati no panda le chung ro Bible pore khe chung clear khe chung mai ha, bini sichu rao se 12 panji no tuijulnai rao ong nai. Akhe tre tre gboing jati rao le, tre tre brouh no ong nai. Bo se specially Israel jati rao no tuijulnai rao le Jisu Khristo ni sichu rao se. Ro chung pore khe chung srai khe mai ha, Jisu Khristo je sasao tui mi song ha. Ang ha kta, nougkha kta khe ang purthimbi yo singkason achouh ye ang tuiphlai nrao pho singkason 12 no achouh ye, nrao se ro purthimbi no tuidulnai rao ong nai se, Israel panji 12 no tuidulnai rao ong nai se. Bodei khe chung uaingsouhma le kma, abo angel rao ni yakmar se uchih replacement ongphi nai se. Chung pho thuh nai se. Sadhu Pol pho sa ou se da. Chung le angel rao no bichar khe nai se, are sa ou. Phai chung Bible kautang pore chung halai gana. Dophaima Korinth bsung 16 ni tang 3ma. Chung se angel rao no bichar khe ni nang tongmo nrao si ya de? Are ong khe ba busuh bo ha ni samung no buju khe ni tre lai nai? Nai di ro pore khe chung mai ha na. Chung se angel rao no bichar khe ni nang tongmo nrao ba si ya de? Angel rao no bichar khe nai se. Asuh jora yakmar ang phuh le thuh nai se. Angel rao no torko bichar khe nai se. Nai di ro chung uaingsouhma, chung ba bo yakmar deserve de khe? Chung ba bo yakmar mai ni de mchang? Chini question mark tong ou arphuh. Abo angel rao se yakmar nang khe naima abo ni authority abo yakmar no chung ba mai ni mchang de mchang? Nung bai ang ba ni mchang? Chini question tong ou. Abo mchemi ye kplái khongnai rao, brouh kthar rao se abo yakmar no thuh nai. Nung bai ang mai ma de mchang no? Angel no torko bichar khe ma yakmar se. Chung chung nai gana. Angel no torko chung bichar khe nai are sa ou. Gbangma angel tong ne, angel rao pho rank juda juda tong. Abo ada rank state state ma angel rao le brouh rao se bichar khe nai, brouh rao se naikol nai. Ai abo dei ma yakmar ba nung bai ang ba mai ma de mchang phi abo deserve de ong nung. Nung bai ang ba bo deserve de ong. Abo yakmar. Asuh jora wo abo yakmar nang khe ma. Abo no chung uaingsouhma se. Je brouh brouh kthar rao se yakmar nai. Bo se chung srai khe mai ha, Israel 12 panji no le bini sichu rao, Jisu Khristo ni sichu rao se naikol ye tuidulnai rao ong nai. Khe ma thoh phi ya to chung salaigra na. Smai kchamo pore khe chung mai ha divine council ne, Isor ni soba achouhlaimo ni kautma chung nuh ou. Aro se montri soba, abo angel rao Kchusoyang Isor no kau ktirimo ni kautma rao pho chung smai kchamo pore lai ha chung, part 1 no chung khalai ha. Montri soba ba kaukti soba wo se, Kchusoyang Isor achouhmo wo se, aro angel rao pho achouhsing ye, Kchusoyang Isor no kau ktirimo ma abo montri soba wo, abo kaukti soba wo, divine council wo achouh le chounglai ou. Abo ba smai kta wo soima tong no tongphi. Nai di, smai kta pho abo ni kautma pura puri khe soimo ma chung nuh ou. Buktui mai sing khe, Phruhsplamo bsung 4 ni tang 2 ni chi yo tang 6, aro pore khe chung srai khe mai ou. Johon bung sorgo thanngmo ni kautma se ro. Sorgo bung thanng ye kma nuh ha la se Kchusoyang Isor ni singkason nuh ha. Akhe mangthouh phi aro se, aro tre singkason bung nuh ou. Keksu kahing sing khe, thai 24 singkason bung nuh ou. Kchusoyang Isor ni singkason sam samo se tre thai 24 singkason. Aro se brouh houhgra houhgra achouhlai tongmo. Abo le tre ma pho ma ya, divine council achouhlaimo ni bthaima se. Johon le abo divine council Kchusoyang Isor achouhlaimo no nuhbi ye phaimo ni bthaima se. Abo angel rao kau ktiri sing ye tongmo ma. Abo bang divine council brao, abo montri soba brao achouhlaimo, kaukti soba achouhlaimo ma no se abo Johon le nuhbi ye phai mi se. Bodei khe se chung nuh nai Jisu Khristo bo sa ou, divine council ni kautma no Jisu Khristo bo sa ou, phai chung, abo Bible kautang pore chung thalaigra na. Luk bsung 17 ni tang 8 ni chi yo tang 9. Khna di, ang nrao no tre sa wanou, bini buskang wo ang no je kose ye lasao nai, Mnusu ni Bsala pho bung no Isor ni angel ni buskang wo lasao nai. Himba bini buskang wo je brouh ang no lasao ya ong nai, bung no Isor ni angel ni buskang wo lasao ya ong nai se. Jisu Khristo bo kma kau sa tong, je brouh ang no bini buskang wo kose lasao nai le, ang pho abo angel ni buskang wo kose lasao nai. Jisu Khristo sam se. Abo angel ni buskang wo hingmo le tma sing khe abo divine council achouhlaimo ni buskang wo, abo angel rao, abo achouh khongtru achouhlai ye tongmo ni buskang wo ang pho kose ye lasao nai. Lasao nai se. Abo ni kautma no Jisu Khristo bo sa tong se. Divine council ni kautma no se Jisu Khristo bo sa tong se. Abo montri soba, abo tre gbangma angel rao Kchusoyang Isor ni bai khe achouh khongtru achouh ye brao kaukti chounglaimo, kaukti soba, abo buskang wo, ang pho abo angel rao ni buskang wo, je bo no kose lasaonai rao le, bini buskang wo no kose lasaonai rao le, ang pho kose lasao nai. Je bo no kose lasao ya rao le, ang pho lasao ya. Are ong ye Jisu Khristo ro srai khe phnuh tong ou. Ama thohphi ya chung, Phruhsplamo bsung 3 ni tang 5 ma aro pore pho chung same mai ou. Jisu Khristo abo kau no sa ou. Je brouh ano kose lanai rao le, bini buskang wo kose ye chouh lanai rao le, ang pho abo angel ni buskang wo no brao no kose lanai. Abo divine council ni buskang wo ang pho kose ye chouh lanai. Bodei khe se chung nuh ou, aro mi chung sima le kma, divine council sorgo wo achouhlai ou. Abo kautma le chung smai kchamo pore pho chung mai ha, akhe smai kta pore pho chung srai khe mai ha. Phai khe tolo chung salaigra na, Bible pore khe chung srai khe mai ou, angel no le ta puse di, are Sadhu Pol le sa ou. Abo le boro mai sing khe Kolosa bsung 2 ni tang 18, aro pore khe chung srai khe mai ou. Angel no le chung klái ye pho khlum nai ya, akhe puse nai ya. Angel bsaoh se sa ou. Buktui mai sing khe, Phruhsplamo bsung 22 ni tang 9, aro pore khe chung srai khe mai ou. Angel bsaoh se sa ou, chung no le klái ye ta khlum di, are sa ou. Kchusoyang Isor no se klái ye khlum nai. Chung pho nrao bai ba muinai rao sei, are sa ou. Yar mi chung sima le kma, chung angel no chung klái ye khlum nai ya. Bo se ro chung sima nai di, gbangma brouh rao angel no klái ye khlumpai tong. Gbangma brouh khlumpai tong se. Brao ni rup juda juda, rup bo juda juda khe ro purthimbi yo gbangma angel tong ou. Abo rao no se to ni brouh mnusu rao le taoh thaoh ha klái ye khlumpai tong. Chung Nohor ni saoh pho chung nuh ou ne, abo pho gbangma bodei khe no angel rao no klái khlummo ma chung nuh ou. Isor yama no Isor hing ye klái khlummo ma chung nuh ou. Bodei khe taoh thaoh ha se abo chole tong. Taoh thaoh ha se angel rao no, brao ni rup bo le juda juda no, abo angel rao ni rup le juda juda khe no, taoh thaoh ha se gbangma no religion gbangma bang ou. Religion gbangma bang ou, abo angel rao no klái khlumpai tong thaima se. Bo se chung sima le kma, angel rao no chung le klái khlum nai ya. Akhe abo ma thohphi ya chung tre siphaima le kma sing khe, angel rao ni power pho limited se. Kchusoyang Isor rimo ni jora se brao ni phaing, brao ni power pho. Kchusoyang bai ba le brao le simai ya. Are bo no angel rao le Jisu Khristo phuh phainai si ya, bini Jisu Khristo ni second coming no si ya. Jisu Khristo le sa ou na. Angelo torko se si ya, Mnusu Bsala phaima le angelo torko se si ya. Are sa ou. Angelo ni power le limited se. Kchusoyang Isor rimo jora se brao ni power tong. Akhe mangthaoh phi ya ro chung sima, Bible scholar rao le sa ou, brouh rao ni mind no pore mai ya, read khe mai ya are sa ou. Brouh rao kma choung tong, kma khe ni choung tong, abo ma joto rao no le angel rao le si mai ya are sa ou. Imang rao le phnuhmai ou angel rao. Chung no imang rao le phnuhmai ou, jate jat khe mai ou. Bo se brouh rao ni choungmungma no le abo angel rao le si mai ya. Brouh rao ni choung tongmo rao no si mai nai le Kchusoyang Isor keha chouh se. Bo no chung sima se. Abo pai khe chung tre keha angel chung nuh ou, smai kta wo elected angel hing chung mai ou. Elect angel, saikhouh lamo angel hing ou. Abo le chung bro mai sing khe, dophaima Timothy bsung sungbama ni tang kholpheh ha. Aro pore khe chung mai ou, saikhouh lamo angel se elect angel hing ou. Elected angel. Saikhouh lamo angel. Abo le brekhe ma angel hing sing khe, bo no Kchusoyang Isor no moingnai rao, Kchusoyang Isor ni kau ain dei khe pheh ya khe samung tang tongnai rao no se saikhouh lamo angel are hing se. Kchusoyang Isor khasouhmo angel rao ha na. Mami Isor ni kau ain no pheh ya khe samung tang tongnai rao se. Brao no khe saikhouh lamo angel are hing se, Bible wo chung pore khe chung mai ou. Khe mangthaoh phi ya chung tre siphehma, angel rao le kau pho tong ou. Chung Bible pore khe chung srai khe mai ou, nai phai chung Bible kau tang pore chung halgana. Dophaima Korinth bsung sung chitham ni tahama. Ang brouh kaukrung rao ni kau bai, akhe angel rao ni kau mai ye sa tongmai pho, aini thing yo maya kroi ong sing khe, aini kau le dungka sota ni khorang chouh se. Nai di, Sadhu Pol le kma kau sa tong. Ang brouh rao ni kau mai ye sa tong pho, akhe angel rao ni kau mai ye sa tong pho, aini thing yo maya kroi khe dungka sota dei se. Nai di ro chung sima le, angel rao ni kau hing ye tong ou. Brouh ni kau hing ye tong ou, akhe angel rao ni kau hing ye tong ou. Abo angel rao ni kau le brekhe ma phi, abo le chung si ya. Esoteric language hing ou, si yama kau se abo le. Angel rao pho kau tongmo ma khe ro chung srai khe chung nuh ou. Esoteric language. Angel rao ni kau pho tong ou, are ro chung pore khe chung srai khe mai ou. Akhe mangthaoh phi ya ro chung sima, angel broi le tong mi de khe? Chini thing question souhphai ha. Nai di, angel broi tongmo ni Bible wo chung keha pho proman chung nuh ya. Chung nuh nai abo fairy hing ou, yak wo magic abo pencil tui tongma bo, abo le, Bible wo chung nuh ya. Brouh rao choung ye samo ni bthaima se abo fairy rao le. Himba chung Bible wo chung nuh ya, angel le broi tongmo ma khe chung nuh ya. Bo se chung bisibak chung angel no chung Bible wo chung nuhmo le chla ong ye phaimo ma se chung nuh ou. Broi ong ye phaimo nuh ya. Bo se ada brouh le sa ou, Zakharia bsung sungbama ni tang skuh no tui ye sa ou. Aro khe chung nuh ou, broi knoi, mkrang phe ye phainaima angel phaimo ni kautma, aro Bible kau tang pore khe chung mai ou. Abo no tui se, ada brouh le angel broi pho tong ou, are sanaima pho tong ou. Nai di ro chung sima, Zakharia abo, knoi broi, mkrang phe ye phainaima nuhmo le, abo le, ongkhouhmo bthaima ya. Ro purthimbi yo, phaikhaohmo bthaima ya. Himba abo le keha vision nuhmo se, imang nuhmo bthaima se. Vision phnuhmo se. Yar mi ro purthimbi yo ongkhouh ye abo, angel broi ong ye, mkrang phe ye birbing ye phaimo ma no ongkhouhmo, ro purthimbi yo ongkhouhmo no abo Zakharia le nuhmo bthaima ya. Himba abo le keha vision phnuhmo se, ami vision le abo le symbolic phungmai ou, mari phungmai ou. Keha mari phungmai ou. Are mi chung sima le kma, tre tre Bible kau tang chung kra pho chung nuh ya, broi ong ye, angel broi ong ye phaimo bthaima le chung nuh ya. Yar mi chung sima le kma, angel broi khema le chung Bible wo chung nuhmo kroi. Bo Zakharia nuhmo le bo le keha vision se, abo vision le keha symbolic pho no chung mai ou, bo no chung sima se. Akhe tre keha ro chung sima le kma, angel le, brouh kthar, brouh thoi thanngnai rao ni phola no laphai ou de. Abo ni kautma pho chung Bible wo chung hints chung mai ou. Jihudi rao le ake phunchi sa ou, brouh kthar rao brouh thoi thanng khe, angel rao se phai ye tinang ou brao ni phola no le. Are se brao le ake phunchi bodei khe brao ni teaching Jihudi rao le phrungsa ye phai ou. Brouh hamya, brouh dusto thoi khebu phola hamyama se phai ou, are sa ou. Phola hamyama se phai ye, abo bini phola no tinang thanng ou, are sa ou. Brouh kaham, brouh dormo nang, brouh tumulthima thoi ha sing khe, angel se phai ye laphai ou, are sa ou. Abo ni hints le chung bro mai sing khe, Lasar bai Christian ni kautma chung nuh ou na. Lasar ha jokhon thoi thanng khe, angel se phai ye Abraham ni yaphaoh khuri yo tinang ou, are chung Bible wo chung pore khe chung mai ou. Yar mi chung sima le kma, bodei khe se smai kta pho chung gbangma angel rao ni role chung nuh ou. Tre chung Bible pore khe chung gbangma chung nuh ou. Jisu Khristo bung bo purthimbi jora phaikhlai ye bung rapture khe bo pho, Abo angel rao se brouh kthoi rao no sosa tinang nai. Abo ni kautma pho chung smai kta chung pore khe chung mai ou. Akhe keha pap nang brouh se bkha kose ye thanng khe, sorgo wo khakchang ye grumkhou tongna pho angel rao se khabahcha ye grumkhou, abo ni kautma pho chung mai ou. Abo ni khe tre gbangma angel rao ni role chung smai kta pho chung nuh ou. Yar mi sathaohmo kautma le tmai sing nai di, chung le angel rao dei se chung ong nai se. Chung thoi ye bahchamo chini bsaoh pho chung pho angel rao dei se ong nai se. Akhe mangthouh phi ya. Chung le abo yakmar, angel rao ni yakmar pho chung le mai nai se. Bo se chung sima, nung bai ang ba bo mde mchang phi. Bo no chung mchenma. Yar mi nrao mchenai asa khe ou, tini bai khe Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai chámo jora wo chung no mchimai nai bai, akhe samo phrangmai nai, Kchusoyang Isor srabo kta khe ri thou. Khakchang.